Yo fiang ti kumangi pen ni shite le. Sang ni le. Ani chu le ti nge Ko de official an ti na chan che. Ani thim na mai khoi lam panga hian ngai kal thui ber. Augusta hi mi zo tha che da na ing ti nge ti le. E poetry hi eng lam pang hi ngai san lam Ani pang. le hei film chan ing ti ka chang nge film chan ma sa ko mun shite. Ani le sil cha hi theng to re ngai ngam ti Zo ka. zai ti ma de win du be. Ani nang wa hi zai ve to shim thinem. Hei palian je ke shi teng za nge ni mi shite. Football lam pang hi tui na zo ngai lo mo. Messi nge Ronaldo. Volleyball player sing niam ti ha an sha cha rio. Ka lai ka zo na ro nom chi na min chan ti cho ni. Eng ber ngai ka chan non je. Kan zo na ka chang ro eng kan zo na ro ni cha na wa. Vai kan. A sai du lo pon na poi cho lo wa party hian eng party ngai om. Ani le tu na hi mi zo ram kong chia chung chang a hi ning ngai dan ni ve sim sim. Kong chia mo. Le ka bu chia hi tui na ve zo an shim em. Ti ta ha kan sha ve cha ka. Cái Po kung ngai za ti ni ngai bian ni le. Ka ka tu cha na ngo lo ngai thei thu thu ni se la.